חלק מהיריות זה חלק מהמלחמה, זה כמעט כל הזמן קורה כאן, זה טבעי, זה בסדר. ככה לוחמים של גבעתי ובצה"ל מתקדמים, חיים, אתה חייב לייצר כל הזמן אש ותנועה, לא לאפשר לאויב בכלל להרים את הראש. Film de guerre à Jabalia. Ces soldats font partie du 3e assaut sur Jabalia, qui dure depuis un mois. On peut penser que cette fois, le cœur du terrorisme de Gaza est à deux doigts de rendre les armes. N'étant pas là pour la première fois, ces soldats connaissent bien la ville et le terrain, mais les terroristes aussi ont appris sur les possibilités de nos soldats et ont eu le temps de miner et disséminer des engins explosifs dans tous les recoins possibles. Pour la première fois, nous accompagnons les combattants des commandos Givati et ceux du bataillon Rotem au cœur de l'action, sur le front, là où ont souvent lieu des combats au corps à corps face aux terroristes du Hamas. Ce qui transforme Jabalia en une cible compliquée n'est pas la quantité d'armes et de tunnels qui s'y trouvent encore, mais les civils toujours présents. Quelques 55 000 Palestiniens sont encore sur les lieux depuis l'entrée des forces de Tsahal. يا سكان جباليا ديروا بالكم. نكرر دعوتنا إليكم في مخيم جباليا لإخلاء منازلكم والمآوي التي تتواجدون فيها فورا. هذه منطقة قتال خطيرة. Malgré les appels de Tsahal, le Hamas comprend que c'est sa seule possibilité de garder le contrôle du nord de la bande de Gaza et empêche les civils de quitter le secteur. Nous avons dû stopper en chemin pour laisser passer un convoi humanitaire qui se déplace à pied. Il a fallu plus de 3 semaines pour enlever la menace du Hamas et pouvoir acheminer les civils vers le sud. D'après Tsahal, il en resterait encore quelques milliers sur place. La rampe du Namer s'ouvre. Nous suivons les forces de Givati dans leur attaque. אנחנו בעצם נעים למרחב די מאוים בחלק הצפוני פה בהמשך מאחורי הנמר הזה שבעצם מבצע ירי נמצא מ"פ ג'באליה. הסיבה שהוא מבצע את הירי זה כדי שאנחנו נוכל לעבור בצורה שקטה למול איום הנ"ט ואיום הצליפה. אתמול ממש כאן מעבר לבתים האלה בקו של 500 מטר אווירי היינו בהתקלות עם מחבלים כולל לוחם שנפצע מהיחידה ואנחנו נותן כאן החלמה מהירה. יאללה בואו. אנחנו בעצם נמצאים בסמטה שאותה כבשנו ואנחנו הולכים עוד רגע לחצות את הסמטה לכיוון צפון. Quand les forces de Tsahal arrivent ici après un mois de campagne, ils sont confrontés à des moments que peu d'entre eux ont vécu. Les engins piégés ne se trouvent plus comme auparavant au premier étage. L'ennemi a aussi observé et appris des attaques précédentes et les place maintenant au 2e étage, ce qui est beaucoup plus dangereux. Ils sont placés dans les murs ou dans des armoires entre les vêtements ou encore dans les rampes d'escalier. Nous pouvons voir ici combien les lieux sont complexes et denses, à tel point qu'il est pratiquement impossible aux soldats d'entrer sans tomber sur des charges explosives. אפשר לצלם תוך כדי תנועה, אבל לא עוצרים לשאלות עד שלא נכנסים לבית. אז מהרגע שעוברים את הסדין, יש ירידה טיפה קשה, קצת רימוני עשן בצדדים. Nous entrons en zone de combat. Derrière moi, vous voyez la fumée des grenades fumigènes qui nous entourent. Autour de nous, des tanks qui tirent des obus et des tirs massifs de mitrailleuses pour nous permettre d'avancer jusqu'au prochain refuge. כמו שאתם רואים עכשיו, אנחנו במהלך התקפה. אנחנו ממשיכים, עובדים בצורה איטית, לאט לאט, תוקפים, משמידים. כל הבתים שאתה רואה פה, כל ההריסות, זה בתים שפשטנו עליהם, שהיו בהם בתים מולכדים, אמל"ח, מחבלים, בין היתר. 300 מטר מאיתנו זה מ"פ ג'באליה, 500 מטר מאיתנו זה המרחב לחימה שאתמול היינו בו, ונלחמנו, נכנסנו לתוך המ"פ. הלוחמים פה פוגשים בעיניים שלהם כל יום את האויב, כל יום שיוצא מסמטה כזאת או אחרת. היכולת היחידה שלנו, והכי חשובה שלנו, להבין איפה האויב, ולהיות תמיד צד אחד לפניו, זה הערנות של הלוחמים והחדות שלהם בעמדות. C'est alors que les combattants repèrent un ennemi, comme chaque jour, plusieurs fois par jour. נשארים חדים ומרוכזים רק בחיפוי, כדי שלא יפתיעו אותנו ויצוץ אויב מכל מקום. אנחנו ממש פוגעים באויב מרחוק, עושים מעין תחבולות כדי שהוא יצא החוצה, ומשם הצלפים פוגעים בהם והורגים אותם. רק אתמול חיסלנו 14 מחבלים מהיחידה. Le but est de sécuriser tous les bâtiments devant nous, à l'aide de tirs fournis et incessants, à l'aide de lance-grenades, de tireurs d'élite, équipés de lunettes très performantes. Des nids de mitrailleuses sont aussi utilisés, alors qu'en bas, les tanks protègent les soldats. Dans le ciel, les avions de l'armée de l'air et les drones filment et relèvent des informations, tout en continuant à pouvoir lancer des attaques, en cas de besoin. Le but de toute cette opération étant de faire reculer l'ennemi de la ligne de front. Plus tard, ces hommes donneront l'assaut sur toute la zone.
פגע? פגע. Les gradés estiment qu'il faudra encore quelques semaines pour vaincre les derniers terroristes encore présents. Les combats étant rendus beaucoup plus difficiles à cause de la présence des charges explosives cachées par l'ennemi, ces combats dans Jabalia sont sanglants. 19 de ces combattants sont tombés au combat en moins d'un mois, dont le lieutenant-colonel Arslan Daksa, chef de la 401e brigade. La plupart de ces hommes sont morts dans l'explosion de charges explosives. מה שמניע אותם באמת, זה מה שמניע את כל המדינה פה, זה החזרת החטופים, זה העמידה במשימות, זה כבוד למשפחות השכולות ולחברים שלהם שנפצעו. עוצמתנו כמפקדים באה מהחיילים למטה שרוצים ומבינים את גודל השעה ואת חשיבות המשימה.